Мин аатым Дьулустаан кылгатыллыбыта Дьулус диэн буолар. Бу ааты миэхэ ийэм уонна аҕам үчүгэйгэ дьулуурдаах, куруук иннин диэки Дьулустуун диэн биэрбиттэрэ. Аймахтарбар Нарыйаана, Айхаан, Саргылаана диэн сахалыы ааттары билэбин. Улааттахпына оҕолорбун сахалыы ааттаталыам, сахалыы ааттаахпына киэн туттабын, сахалыы ааттары сөбүлүүбүн. Мин мин аатым курдук дьулуурдаах буоларга кыһалланабын. Ытык санаанан салайтаран Санаайа диэммин иккис кылаас үөрэнээччитэбин Саҥа төрүүр кырачааннарга сахалыы аат биэрии элбээн иһэр, ол да иһин буолуо ийэм миэхэ үчүгэй ырыалаах буоллун диэн үтүө санаалаах Санаайа диэн ааты биэрбит күн курдук ыра санаалаах, үтүө майгылаах, кэрэ сэбэрэлээх саха нарын кыыһа буолуо диэн иитэр такайар кыыларбыттан уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн, пластилинныырбын сөбүлүүбүн, ийэбэр көмөлөсөбүн, мэлдьи кылларын сөбүлүүбүн. Айтал диэн аатым суолтата ый курдук араас санаалаах, туһалаах кэрэни талбаны айааччы. Оҕо барахсан бу дойдуга айыллан кэллэҕинэ, төрөппүттэрбит аат биэрэр сүпсүлгэҥҥэ түһэллэр, ырааҕы-киэҥи, уһуну-киэҥи толкуйдаан баран биирдэ оҕону сүрэхтииллэр, аата суох омук суох докумуонна саха киһитэ буоларын тута биллибэт. Онон Сайаана диэн сахалыы ааттаахпынан киэн тутта кэпсиибин, аатым Айыы аата, үчүгэйи, сырдыгы, кэрэни эрэ санатар аат буолар, сайдар, үүнэр кэскиллээх диэн суолталаах. Ол да иһин мин билигин Элгээйи орто оскуолатыгар ситиһиилээхтик үөрэнэбин, саха омугун төрдүн-ууһун, ырыатын-тойугун үөрэтэбин, баай тылынан сайа саҥара дьулуһабын, саханы саха дэтэр үөрэхтээх, сайдыылаах кыыс кэрэтэ буолуом турдаҕа. Саха омук буоларбыт быһыытынан омук омук курдук бэйэбит туспа сахалыы ааттаныах тустаахпыт. Оҕолорбут күн сиригэр кэллэхтэринэ сахалыы аат иҥэрдэхпитинэ, саха итэҕэлин кута-сүрэ эттэригэр-хааннарыгар сөҥөн дьиҥ-чахчы «мин сахабын» диэн киэҥ туттар дьон буолан тахсалларыгар сүдү суолталаах. Онон сахалыы ааты харыстыахха, элбэтиэххэ, саханы саха дэтиэххэ диэн ыҥырабыт. Саха буоларбын бигэргэтэр. Мин сахалыы аатым Харысхан диэн мин ийэм итинник сүрэхтээбитэ. Аатым суолтата хорсун, хотой курдук кыахтаах, күүстээх буолуу. Олоҥхоҕо кэпсэнэр, Эрчимэн Бэргэн бухатыыр курдук, эрчимнээх, күүстээх, кыахтаах буолун диэн ийэм миигин Эрчимэн диэн ааттаабыта. Бу ааты миэхэ чахчы даҕаны күүстээх-уохтаах, ылсыбыппын барытын, сыалбын-сорукпун ситиһэрбэр күүс-уох биэрэр. Уйгулаах быйаҥнаах атырдьах ыйыгар күн сирин көрөммүн, төрөппүттэрим Уйгун диэн ааттаабыттара. Уйгун диэн аат тумус туттар талааннаах, бэйэни салайыыга дьоҕурдаах, баай-дуол сытыы өй диэн суолталаах. Атын тас дойдуга сырыттахха, сахалыы ааттаах буоллаххына дьон олус диэн сөҕөр. Саха буоларгын тутатына билэллэр, олус диэн интэриэһиргииллэр. Сахалыы аат киһиэхэ сахалыы тыыны иҥэрэр. Онон биһиги курдук сахалыы ааттанарга ыҥырабыт. Самаан сайын силигилээн турар кэмигэр кыыс оҕо күн сирин көрбүт буолан, Сэлгийэ үүнэ, сайда турдун диэн Сэлгийээни диэн ааттаабыттара. Аатым үүнэр, төлөһүйэр, чэлгийэр диэн суолталаах.